Monólogo de Eva parte 1. No fue mi culpa. Nunca lo fue. Pero desde el principio. Quisieron que me creyera sucia. Peligrosa. La que tentó. La que cayó. La que arrastró al hombre al abismo. Pero nadie pregunta. ¿Qué sentí cuando abrí las piernas por primera vez al conocimiento? ¿Y si la manzana no era fruta? ¿Sino fuego? Yo no mordí la manzana. No fue un acto de rebeldía. Fue una ofrenda. Fue un susurro tibio. Un roce entre mis muslos. Una vibración que no venía del árbol, sino de adentro. La serpiente no me engañó. Solo me despertó. Me dijo: ¿quieres saber lo que no te han contado? Y yo, desnuda, sin vergüenza, con los pezones duros de curiosidad, dije: sí, muéstramelo todo. Cuando Adán me vio con la manzana entre los labios, no me apartó. Se acercó. Me besó con miedo. Me tocó con torpeza. Y supe. Él también tenía hambre. No me echaron por rebelde. Me echaron por ver. Por sentir. Por mojarme. Por no cerrar las piernas. Cuando sentí al universo tocando la puerta. Porque cuando mordí la manzana, no fue un bocado. Fue una penetración. Y lo sentí todo. La verdad. La vergüenza. El poder. Adán temblaba. Yo también. Pero no por miedo, sino porque el cuerpo sabía algo que la religión aún no había inventado. Asterisco asterisco que el conocimiento también se transmite por dentro. Que la fe no solo se piensa. Se siente. Se gime. Se riega asterisco asterisco. Cuando él nos llamó, mi piel aún ardía. Y su voz no fue ira. Fue decepción. Pero no con nosotros. Con él mismo. Porque sabía que ya no éramos ignorantes. Ya habíamos probado la verdad. Ya sabíamos gemir. Sin necesitar su permiso. No salí corriendo. No lloré. No me escondí. Salí caminando. Desnuda. Con la cabeza alta. Y la manzana aún mojada entre mis dedos. Si esto es pecado, dije. Prefiero arder afuera. Que seguir seca en tu paraíso. Fuera del jardín. El aire olía distinto. Más crudo. Más real. Más mío. No había ángeles con espadas. Ni árboles que hablaban. Ni normas escritas en el viento. Había piel. Había hambre. Había tierra caliente bajo mis pies. Y fuego aún encendido entre mis muslos. Y entonces supe. Aquí es donde empieza el verdadero Edén. No en el control, sino en el deseo que no pide permiso. Construí un altar con mis caderas. Una iglesia con mi espalda. Un cielo nuevo cada vez que cerraba los ojos. Y me tocaba sin culpa. No recé con palabras. Recé con temblores. No levanté templos. Me hice templo. Con carne. Con agua. Con luz. Y con gemidos. Y él volvió. No como juez. No como padre. Volvió como amante. Que había perdido algo. Y lo encontró no en la obediencia, sino en el cuerpo de la mujer. Que ya no se escondía para gozar. ¿Puedo quedarme aquí?, susurró. Y no necesité decir nada. Solo abrí las piernas. Y el Edén se reconstruyó. Dentro de mí. Nunca me arrepentí. Ni un segundo. Ni cuando me llamaron puta. Ni cuando me culparon por la caída. Ni cuando escribieron libros donde yo era la primera en pecar. ¿Pecado? ¿De verdad le llaman pecado al momento más vivo de mi existencia? Lo que yo sentí aquel día. Entre ramas. Sudor. Miradas nuevas. Y un temblor que no venía del suelo. No fue caída. Fue ascenso. Ascendí a mí misma. Dejé de obedecer. Dejé de ser costilla. Y por primera vez. Fui mujer. Fui diosa. Fui yo. No me escondí. No pedí perdón. No negué lo que sentí. Y ahora estoy aquí. Contándotelo. A ti. Sí, a ti. El que me escucha con los dedos fríos y el pecho ardiendo. El que lleva años creyendo que gozar es culpa. Que tocar es traición. Que sentir es desviarse. Yo estoy aquí para decirte lo contrario. Asterisco asterisco el primer orgasmo no fue castigo. Fue revelación. Y si alguna vez lo has sentido, es porque tú también.
Tienes a Dios escondido entre tus piernas, asterisco asterisco. Así que no. Yo no mordí la manzana. Me la metieron. La sostuve. La lamí. La sentí explotar en mi lengua. Y dije: gracias, por fin sé quién soy. Y si después de esto, aún crees que me caí, entonces mírame. Aquí estoy. Desnuda. Viva. Iluminada. Y no me escondo. María Magdalena, me limpié con sus lágrimas, y aún mojada, me bendijo. Dicen que fui prostituta. Que viví en pecado. Que mi cuerpo tenía precio. Y mi alma estaba manchada. Pero nadie pregunta: ¿quién decidió que la ternura era pecado? ¿Cuando salía desde entre las piernas? ¿Quién dijo que amar con el cuerpo era menos sagrado que amar con la mente? Yo no vendí mi cuerpo. Lo ofrecí. Con intención. Con deseo. Con una fe que no cabía en los templos. Porque no hay templo más sagrado que una mujer que se entrega sin culpa. Cuando lo vi por primera vez, no me miró con miedo. No me midió con ojos de juicio. No buscó salvarme. Me reconoció. Y supe en ese instante: él no venía a castigar mi humedad. Venía a bendecirla. No estás sucia, me dijo. Estás viva. Y con solo esas palabras, asterisco asterisco, me abrió más que cualquier hombre. Me penetró con verdad. Me lavó con presencia, asterisco asterisco. No me arrodillé por culpa. Me arrodillé por amor. Por deseo. Por esa necesidad ardiente de tocar lo que no era mío, pero que ya vivía en mí desde siempre. Estaba allí, solo, descalzo, polvo en sus pies, luz en sus ojos, silencio en sus labios. Y yo no sabía rezar, pero sí sabía temblar. Y esa noche, cada temblor fue oración. Me acerqué, no como santa, no como arrepentida. Me acerqué como mujer, como cuerpo, como portal. Y con mis lágrimas, le lavé los pies. No con agua bendita, con agua mía. Salada, tibia, mojada de siglos, de culpas heredadas, de placer nunca dicho en voz alta. Con mi cabello, lo sequé. No como servidumbre, sino como acto de rendición. Sin palabras. El tipo de rendición que solo se da cuando alguien entra en ti, sin tocarte aún. Él no se movió. No se echó atrás. No me apartó. Me miró. Y en esa mirada, asterisco asterisco, me bendijo. Mojada. Llena de lo que otros llamaban pecado. Y que para él era sagrado, asterisco asterisco. Después de ese día, no me sentí redimida. Me sentí vista. Y eso dolió más. Porque ser vista en un mundo que prefiere mujeres escondidas, calladas, tapadas, secas, es un acto de guerra. Me llamaron ramera. Me escupieron con palabras que olían a incienso viejo. Y mientras hablaban de pureza, yo seguía llevando en mi piel el olor de su presencia. No lo conté. No lo grité. Solo lo guardé. Como se guarda un orgasmo secreto. Como se guarda el último suspiro de alguien que tocó a Dios sin morirse. Me odiaban no por lo que hacía, sino porque asterisco asterisco él me eligió. A mí. La manchada. La que había abierto las piernas. Antes de abrir la Biblia, asterisco asterisco. Él nunca lo negó. Nunca me corrigió. Nunca pidió distancia. Me defendió con silencio. Con mirada. Con presencia. Y eso bastó para que el mundo entero quisiera crucificarlo. Porque si su amor era verdadero, entonces asterisco asterisco el placer también era válido. Y eso sí que no podían perdonar. Pasaron los días. Y la historia me borró. Me cambió. Me escondió bajo capas de culpa que nunca fueron mías. Dijeron que me arrepentí. Que lloré por mis pecados. Que me limpiaron. Pero no. Yo no fui salvada. Yo fui elegida. Él no me pidió cambiar. No me pidió secarme. No me pidió taparme. Me miró como si mis senos descubiertos fueran altares. Como si mi aliento agitado fuera incienso sagrado. Como si mi vientre temblando fuera el arca de una nueva alianza. Y en su silencio lo entendí todo.
Asterisco asterisco, yo no tenía que convertirme en otra mujer. Tenía que recordarle al mundo lo que se siente cuando Dios entra sin pedir perdón, asterisco asterisco. Hoy me nombran con vergüenza, con condena, con esa sonrisa torcida de quien cree saberse puro. Pero yo no me avergüenzo, no me escondo, no me seco, porque el día que me abrí para secarle los pies con mis lágrimas, no estaba pidiendo piedad, estaba haciendo espacio para lo sagrado, dentro de mí, mojada, temblando, viva. Así que si alguna vez te preguntan quién fui, diles esto. Asterisco asterisco, no fui puta. Fui templo. Fui tierra fértil. Fui altar húmedo, donde Dios descansó, sin culpa. La esposa de Lot. No miré atrás por curiosidad, miré por amor. No me pusieron nombre. Solo la esposa. La que miró atrás. La que se convirtió en estatua. La que desobedeció. Pero nunca preguntaron por qué. Porque si alguna vez has amado, si alguna vez te ha temblado el pecho, cuando dejas algo atrás, sabrás que no se mira por curiosidad, se mira por amor. Aquel día, el cielo no ardía más que mi garganta. La ciudad se quemaba. Pero yo me quemaba por dentro desde antes. Por mis hijas. Por las risas. Por las noches que mojan las sábanas. Aunque nadie lo admita. Me dijeron, no mires atrás. Pero yo no soy roca. Soy carne. Y la carne recuerda. Asterisco asterisco, y cuando se ama de verdad, no se puede marchar sin mirar al menos una vez, asterisco asterisco. No fue un error. Fue un acto de ternura. Mientras todos huían por obediencia, yo me detuve un instante, para despedirme con los ojos, de una vida que, sí, fue impura, pero fue mía. Sentí el aire cambiar. No era viento. Era juicio. Y mientras todos corrían, yo giré. No por necia. No por desobediente. Por amor. Por memoria. Por cuerpo. Mi piel aún llevaba el olor de esas noches. De esos suspiros. De esos dedos que me marcaron antes que el nombre de Dios. Yo amé en Sodoma. Sí. Con lengua. Con caderas. Con gemidos. Con hombres que no eran mi esposo, pero que me hicieron sentir viva. ¿Y eso es pecado? Sentir como la vida sube por tu espalda y se riega entre tus piernas, mientras el mundo duerme en silencio. Asterisco asterisco, si eso es pecado, entonces bendita sea la sal que me sostuvo, asterisco asterisco. Porque cuando me volví, no vi llamas, vi rostros, vi cuerpos, vi labios que nunca pronunciaron mi nombre, pero que sabían mi ritmo, mejor que cualquier rezo. Y en ese segundo, el mundo se detuvo. Y yo también. Mi carne se volvió estatua. Pero mi alma no. Mi alma siguió temblando. No morí por desobedecer. Morí por sentir. Y si eso me condena, entonces asterisco asterisco, prefiero ser sal que sombra sin deseo. Dicen que fui castigo, que fui advertencia, que me convertí en estatua para que las demás aprendan. Pero nadie dice esto. Tal vez no fue castigo. Tal vez fui monumento. Memoria viva. Sal que arde. Cuerpo que no pidió perdón. No me inmovilicé por miedo. Me quedé quieta para no borrar lo que amaba. Porque si corría, se me escapaba todo por entre los pies. La cama donde me desvestí sin culpa. La boca que me llamó diosa antes de saber rezar. El cuerpo que se curvó entre mis muslos. Y me dijo, aquí también vive Dios, aunque nadie lo nombre. ¿Y eso es lo que ardía tanto? ¿El deseo no confesado? ¿La humedad que no cabía en sus escrituras? Tal vez no fue Sodoma lo que quemaron, sino el placer que no pudieron controlar. Y si por recordar ese placer, me volví estatua, entonces bendita sea cada gramo de sal, que aún conserva mi forma. Asterisco asterisco, porque prefiero ser recuerdo fiel, que mujer limpia de memoria. Sigo aquí, no como cuerpo, como sal, como marca, como testigo del deseo que no se borró con fuego. Cada grano que me forma guarda un nombre, una caricia, una noche que nadie se atrevió a escribir, porque era demasiado real. No me mires con lástima, no me reces,
No me uses como ejemplo de lo que no se debe hacer. Escúchame. Escúchate. Recuérdate a ti misma cuando miraste atrás. No por rebeldía, sino por amor. Y si algún día te dicen que no debes sentir, que debes seguir sin mirar, diles que yo ya lo intenté. Y aún así, mi cuerpo se giró. Asterisco asterisco porque el corazón ya había quedado atrás. Donde me amaron sin miedo asterisco asterisco. No soy estatua. Soy altar. Soy columna. Soy cuerpo que se negó a olvidar. Y si eso me congeló, no fue castigo. Fue pacto. Un pacto con todas las que vendrán después. Con las que algún día también girarán la cabeza. Y se preguntarán, ¿fue pecado mirar lo que amé? ¿Fue debilidad detenerme por deseo? ¿Fue locura extrañar lo que me hizo temblar? Si la respuesta es sí, entonces bendita sea mi desobediencia. Porque fui sal. Pero nunca fui mentira. La Virgen, me penetró una luz, y no sangré. No dolió. No hubo grito. No hubo sangre. Y aún así, lo sentí todo. La entrada. El temblor. La expansión de algo. Que no era carne. Pero sí calor. No fue violento. Fue exacto. Como si alguien hubiera encontrado la cerradura perfecta para una puerta que nadie se había atrevido a tocar. No vino un hombre. No bajó un ángel. No hubo dedos. Solo una luz. Suave. Lenta. Viva. Y yo. No me resistí. Me abrí. Y entró. Me dijeron que era milagro. Que era puro. Que era santo. Pero nadie quiso saber cómo se sentía. Tener al cielo bajando por tu vientre. Como un suspiro que arde sin quemar. Como una palabra sin idioma. Que vibra justo donde siempre dijeron que no debía vibrar. Me penetró una luz. Y no sangré. Asterisco asterisco y por eso, nunca me creyeron mujer. Porque no gemí. Porque no hubo dolor. Porque solo hubo apertura. Y gozo asterisco asterisco. Después de que entró, todo fue silencio. No hubo confirmación. No hubo testigos. Solo mi cuerpo. Latía distinto. No era mío. Tampoco era de José. Era de algo más. De alguien más. De una promesa que no bajó con espada, sino con luz líquida. No me creyeron. Porque no sangré. Porque no lloré. Porque no me retorcí en dolor. Y pensaron, si no sufrió, entonces no fue real. Querían ver huellas. Gritos. Marcas. Pero yo no las tenía. Solo tenía un vientre que ardía suave. Un pecho que se hinchaba sin leche todavía. Un secreto que no pesaba. Porque no venía de pecado, sino de deseo no nombrado. Y me preguntaron, ¿quién fue? Y no supe qué responder. ¿Cómo explicar? Que una luz me tocó desde adentro. Como si mis órganos tuvieran memoria. ¿De algo que nunca vivieron? ¿Cómo explicar? Que mi vulva se abrió sin culpa. Sin violencia. Y que sentí placer. ¿Sin nadie más ahí? Nadie me creyó virgen. Porque lo conté con los ojos encendidos. Y no con vergüenza. Asterisco asterisco pero yo sabía. Era más pura que todas sus reglas. Porque dejé entrar. Sin miedo asterisco asterisco. No sentí patadas. No sentí náuseas. No hubo sobresaltos en la carne. Solo una vibración. Suave. Como si algo bailara con mis órganos. Sin moverlos. Como si la luz que me penetró hubiera decidido anidar. No como embrión. Sino como promesa. No estaba creciendo un cuerpo. Estaba naciendo un destino. Y yo solo era el canal. Pero no uno seco. Uno húmedo. Abierto. Latente. Me acaricié el vientre. No con miedo. Ni con ternura maternal. Me lo toqué como si tocara una verdad secreta. Una grieta entre lo divino y lo humano. Una rendija por donde Dios se filtró. Sin pedir permiso. Sin violencia. Con gozo. Sabía que no estaba sola. Pero tampoco sentía posesión. Él no vino a ocupar. Vino a morar. Vino a resonar en mí. Como eco que solo las mujeres escuchan. Cuando no se avergüenzan de su humedad. Y entonces supe
Asterisco asterisco Dios no me eligió por pura. Me eligió por abierta. Por no cerrarme a la posibilidad de ser tocada por una presencia. Sin rostro. Pero con ritmo asterisco asterisco. No hubo mancha en las sábanas. No tuve que lavarme después. Nadie me arrancó nada. Y aún así, algo dentro de mí cambió para siempre. Porque fui penetrada sin dedos. Sin carne. Sin deseo humano. Fui atravesada por un suspiro del cielo. Que sabía exactamente dónde tocar. Para no dejar dolor. Sino fuego. Y me convertí en madre. Sin dejar de ser virgen. Me convertí en templo. Sin dejar de ser cuerpo. Me convertí en símbolo. Sin tener que sangrar para validarlo. Me observaron por siglos. Me pintaron de azul. Me cubrieron con mantos. Me pusieron una cara que nunca fue mía. Callada. Sumisa. Inmóvil. Pero nadie preguntó. ¿Qué se siente ser habitada por la eternidad? ¿Qué se siente cuando el universo te abre sin dolor y te deja latiendo por dentro? Yo lo viví. Y no me arrepiento de no haber sangrado. Porque la sangre no define pureza. Asterisco asterisco la apertura sí. La entrega sin resistencia. El temblor sin culpa. El sí susurrado con la vulva. Mientras la luz entra a asterisco asterisco. No fui elegida porque era intocable. Fui elegida porque me dejé tocar por lo invisible. Sin miedo. Y eso fue fe. Así que no me llamen santa. Por lo que no hice. Llámenme divina. Por lo que permití. Porque no toda penetración necesita carne. A veces, basta una luz. Y un cuerpo abierto. La mujer junto al pozo. Él me pidió agua, y terminé dándole el alma. Era mediodía. El sol caía sin piedad. Como todos los ojos que me juzgaban. Nadie va al pozo a esa hora. Excepto las que no quieren ser vistas. Excepto las que ya no tienen rostro en el pueblo. Excepto mujeres como yo. Me habían llamado muchas cosas. Samaritana. Impura. Perra de hombres. Sombra sin techo. Pero ese día, alguien me esperó en el borde del agua. Y no me juzgó. No me evitó. No me pidió distancia. Me pidió agua. Dame de beber. Me dijo. Y fue la primera vez que un hombre no me pidió el cuerpo, sino algo más profundo. Le respondí con cautela. No sabía qué quería en realidad. Pero en su mirada no había hambre, ni lujuria, ni dominio. Había sed. Sed real. Sed antigua. Como si llevara siglos buscando una boca que no le negara ternura. Y le hablé. Con miedo. Con historia. Con grietas. Le dije la verdad. De mis maridos. De mis noches. De los hombres que me usaron y me dejaron. Como un cántaro vacío. Pero él no se alejó. Me dijo que conocía cada gota que alguna vez derramé. Nadie me había mirado así. Ni mis maridos. Ni los que me pagaron con comida o promesas. Nadie. Me conocían de cintura para abajo. Pero no sabían cuánta sed me habitaba desde el pecho. Él sí lo supo. Y no lo dijo con palabras. Lo dijo con pausa. Con ese silencio que solo tienen los que entienden. Que una mujer rota no necesita lástima. Sino agua. Agua de verdad. No para el cuerpo. Sino para el alma. Si supieras quién te habla. Dijo. Tú me pedirías agua a mí. Y ahí, en medio del calor, me temblaron las manos. No porque sentí miedo, sino porque, por primera vez, alguien quería darme sin desearme, tocarme sin tocarme, llenarme sin vaciarme. Y eso sí que me rompió. Lloré, pero no por vergüenza. Asterisco asterisco lloré porque nunca supe que la sed que me dolía no era de hombre, sino de Dios asterisco asterisco. Me habló de mi pasado, como quien abre un libro con ternura, no para juzgar las páginas, sino para decir, sigue escribiendo, yo me quedo a leerlo todo. Me dijeron toda la vida, que no era digna, que era mujer equivocada, en pueblo equivocado, con historia manchada, pero fue a mí, a quien él eligió para revelarse, no al sacerdote, no al sabio,
No al justo. A mí. La rota. La buscadora. La sedienta. Yo soy el Mesías. Dijo. Y el mundo se detuvo. No por el título, sino porque me lo dijo a mí. Asterisco asterisco mirándome como si mi alma fuera tierra fértil. Y no desierto asterisco asterisco. Y en ese instante, todo lo que había sido, perdió peso. Los hombres, las etiquetas, las noches, las culpas, todo se evaporó, como agua que se transforma en nube, para volver como lluvia nueva. Yo no era recipiente roto. Yo era pozo, profundo, oscuro, incomprendido. Pero él bebió de mí. Y al hacerlo, me devolvió a mí misma. No me limpió, me reveló. Y no hubo milagro mayor que ver que asterisco asterisco mi sed era el lenguaje secreto que siempre nos había unido asterisco asterisco. Corrí, con el corazón desbordado, sin cántaro, sin miedo, sin la necesidad de esconderme tras sombras o silencio. Corrí, con la certeza de que ya no era la mujer del pozo, ni la que tuvo 5 hombres, ni la que iba a la hora más sola. Corrí, como fuente abierta, como boca encendida, como agua que al fin encontró cauce. Venid, venid. Dije. Hay alguien que me dijo todo, sin quitarme nada. Alguien que no me pidió mi cuerpo. Y sin embargo, me lo devolvió todo. ¿No será él el Cristo? Y por primera vez, nadie me tapó la boca. Nadie me mandó callar. Nadie me recordó mi pasado. Porque mi voz tenía agua. Y el agua, cuando fluye desde adentro, no se puede detener. Yo no fui profeta. No fui santa. No fui discípula. Pero fui la primera en llevar su nombre. Sin vergüenza. Sin miedo. Sin permiso. Y si alguna vez alguien pregunta, ¿por qué a ella? ¿Por qué no a otra? Que sepan esto. Porque fui pozo. Porque estuve vacía. Porque estuve llena. Y porque no tuve miedo de decirlo en voz alta. La adúltera, todos tenían piedras, pero solo él me tocó sin lanzarla. Me arrastraron. Con gritos. Con dedos que apuntaban más fuerte que sus manos. Con miradas que ya me habían apedreado antes de que sus labios siquiera pronunciaran mi crimen. Adúltera, decían. Pecadora. Mujer de cama fácil. Basura con perfume. No preguntaron por mi versión. No buscaron al hombre. Solo a mí. Solo a esta carne que, según ellos, se abrió donde no debía. Me pusieron de pie, pero con la dignidad rota, frente a él, al que llamaban maestro, al que venían a usar como juez. Y yo solo esperaba la primera piedra. Pero no cayó nada. Ni piedra. Ni juicio. Ni palabra dura. Solo silencio. Un silencio que no pesaba, sino que acariciaba. Y entonces bajó la mirada. Se agachó. Y comenzó a escribir en la tierra. Como si mi historia mereciera no gritarse, sino susurrarse al polvo que me sostenía. No entendí al principio. No entendí por qué no me gritó. Por qué no me señaló. Por qué no usó su boca para repetir lo que tantos ya habían dicho. Solo escribió. Sus dedos tocaban el polvo, como si tejieran una historia nueva para mí. Una que no naciera de vergüenza, sino de silencio. El que esté libre de pecado, que lance la primera piedra. Y no fue un desafío. No fue una amenaza. No fue una frase para protegerme. Fue un espejo, puesto en medio del odio. Un espejo donde cada uno tuvo que ver su propio temblor, su propia suciedad, su propio deseo no confesado. Uno a uno se fueron. Y con cada paso que se alejaba, yo me sentía un poco más entera. No por inocente, sino porque por primera vez, alguien no necesitó culparme para verse limpio. Quedamos solos, él y yo. Y por primera vez, nadie me tocó con intención de poseerme. Me tocó con la mirada. Y esa mirada me reconstruyó. Sus ojos no me empujaron. No me humillaron. No buscaron arrancarme confesión alguna. Solo me sostuvieron.
como si entendieran que ya había sido desnudada 1000 veces, pero jamás, jamás vista. Y entonces habló. Mujer. No pecadora. No ramera. No indigna. Mujer. ¿Dónde están los que te acusaban? Miré a mi alrededor. Y por primera vez, el aire no olía a juicio, sino a respiro. No te condeno. Vete. Y no peques más. No fue una orden. Fue una invitación. A elegir. A decidir. A volver a ser dueña de mis pasos. Después de haber sido arrastrada por tantos. No me pidió que cambiara. Me devolvió el derecho a cambiar por mí. Y ese derecho fue más milagro que cualquier sanación. No necesitó tocar mi cuerpo, porque lo que me dolía no era la piel, era la voz, era el nombre, era el silencio que grita, cuando una ya no se siente humana. Y ese día, sin milagros, sin aplausos, sin luces divinas, me volví humana otra vez. Caminé, no corrí, no me escondí, no me tapé el rostro. Caminé como quien ha sido nombrada de nuevo. No como culpable. No como víctima. Sino como mujer. Solo eso. Y todo eso. No le di las gracias. Él no las pidió. Porque sabía que su gesto no fue caridad. Fue justicia. Él no me salvó del castigo. Me rescató del olvido. Del lugar donde una deja de ser historia. Para convertirse en ejemplo. En advertencia. En cicatriz colectiva. Yo no fui eso. Yo fui cuerpo. Fui voz. Fui mirada que se alzó. Cuando nadie esperaba que hablara. Me levanté de esa tierra. Con el polvo aún en las rodillas. Pero sin peso en los hombros. Ya no tenía que cargar la vergüenza de todos. Solo tenía que cargarme a mí misma. Y eso, por primera vez, no me dio miedo. Así que si alguna vez te arrastran, si alguna vez todos tienen piedras menos tú, recuerda, asterisco asterisco, no siempre la salvación grita. A veces, solo escribe en la tierra. Y te mira hasta que vuelves a creer en ti, asterisco asterisco. María de Betania, no cociné pan, pero perfumé sus pies. Ellos se ocupaban. Traían platos. Ponían la mesa. Murmuraban que yo debía ayudar. Que mi lugar estaba en la cocina. Donde las mujeres hacen lo correcto. Servir. Calladas. Pero yo lo miraba. Sentado. Hablando como si cada palabra suya fuera pan que se deshace en el alma. Y supe, desde ese instante, que no había horno que pudiera calentar más que su voz. No cociné pan. Pero mi hambre se calmó. Me acerqué sin utensilios. Sin bandejas. Sin justificaciones. Solo con un frasco. De nardo puro. Perfume caro. Guardado para entierros. Oh milagros. Y lo derramé. Sin pedir permiso. Sin calcular. Sin pensar en lo que dirían. Porque mi gratitud no tenía lenguaje. Tenía olor. Tenía lágrimas. Tenía manos temblorosas. Que solo sabían, gracias. Y mientras otros hablaban de costo, yo solo quería que su piel oliera a eternidad. El frasco se rompió en mis manos. Como todo lo que guardé demasiado tiempo. El dolor. El amor. La gratitud. La intuición. Y mientras el aroma se esparcía, también lo hacía mi alma. Gota a gota. Sin filtros. Sin títulos. Sin necesidad de explicarme. Me incliné. No para humillarme, sino para elevarlo. Y con cada hilo de perfume, le dije, tú me viste antes que todos. Y ahora, déjame devolverte algo que nadie más se atrevería a darte. Mi vulnerabilidad hecha aroma. Lloré. Y mis lágrimas cayeron. Justo donde el perfume tocaba su piel. Creando una mezcla. Que no venía de farmacias ni rituales. Era mezcla sagrada. Una mujer rota. Más. Un Dios cansado. Más. Una gratitud que no cabía en la garganta. Él no se movió. No se retiró. No dijo basta. No me corrigió por tocarlo. Él solo recibió. Como quien reconoce que el amor, cuando es puro,
Puede venir incluso de los dedos de una mujer que no cocina. Y en ese momento, supe que mis manos no estaban sirviendo comida, estaban alimentando su alma. Y como siempre, las voces comenzaron. ¡Qué desperdicio! Ese perfume podría haberse vendido. Hay pobres. Hay prioridades. ¿Quién se cree que es? No me sorprendió. Había vivido suficiente para saber que el amor sin medidas siempre molesta a los que no saben amar sin reglas. Pero no respondí. No me defendí. No se defiende el perfume que nace del alma. Se deja que hable solo. Que suba por la nariz del cielo. Y diga. Asterisco asterisco, aquí hubo entrega. Verdadera. Íntima. Inexplicable. Asterisco asterisco. Y entonces él habló. No a mí. A ellos. A los que medían el valor con monedas. Y no con lágrimas. Déjenla en paz. Ella ha hecho una buena obra conmigo. A los pobres los tendrán siempre. Pero a mí, no siempre me tendrán. Y en ese instante, sentí que mi silencio valía más que todos los discursos del mundo. Porque él, el único cuya opinión importaba, había reconocido mi gesto como algo eterno. No cociné pan. Pero asterisco asterisco, mi ofrenda se volvió historia. Y sería contada cada vez que alguien hable de él. Con amor verdadero, asterisco asterisco. Todos se fueron. Uno a uno. Con sus platos vacíos. Con sus juicios aún calientes. Con sus dudas envueltas en fe mal entendida. Yo me quedé sentada. Las manos vacías. El frasco roto. Y el aire todavía oliendo a mí. No tenía más perfume. Pero supe. Asterisco asterisco, ya no era necesario. Porque el amor verdadero, una vez ofrecido, se queda pegado a la eternidad, asterisco asterisco. Nadie me aplaudió. No me llamaron sierva. No me anotaron como parte de los 12. No me dieron lugar en el altar. Pero él me hizo eterna. No con un milagro, sino con una frase. Lo que ella hizo será contado donde quiera que se predique este evangelio. Y eso bastó. Eso me bastará hasta el último suspiro. Porque no hay mayor bendición que ser recordada por un acto de amor que nadie pidió, pero que Dios reconoció. Así que si alguna vez no tienes palabras, si no sabes cómo amar, si no sabes cómo agradecer, asterisco asterisco, rompe el frasco. Derrámate. Llora. Ama sin medida. Y deja que el perfume lo diga todo, asterisco asterisco. La hemorroísa, toqué su manto, y él tocó mi vergüenza. 12 años. 12 malditos años. Sangrando. En silencio. En la sombra. Con cada gota. No solo perdía hierro. Perdía dignidad. Nombre. Lugar. Miradas. No me dejaban entrar al templo. Ni al mercado. Ni a los brazos de nadie. Porque una mujer que sangra es una mujer impura. Pero nadie preguntó cómo dolía sangrar sin parar. ¿Cómo se siente que tu propio cuerpo te expulse de la vida? Día tras día. Probé todo. Curanderos. Hierbas. Oraciones. Dinero. Hasta que me quedé con lo único que aún latía. La esperanza. Pequeña. Casi tonta. Pero viva. Y entonces lo supe. Él venía. Y no tenía que verme. No tenía que tocarme. Solo bastaba rozar el borde de su manto. Si tan solo toco su ropa. Pensé. Sanaré. Me escondí entre la multitud. Bajo velos. Tras cuerpos que no me sabían impura. Me movía como sombra. Como quien sabe que su sola presencia es una amenaza. Él caminaba. Lento. Lleno de voces alrededor. Todos lo tocaban. Todos lo empujaban. Pero yo no quería espacio. Ni atención. Ni milagro público. Solo quería tocar. Solo un roce. Solo una fibra de su manto. Y lo hice. Temblando. Como quien se juega el alma en una caricia. Como quien sabe que no hay vuelta atrás. Que si ese toque no funciona, nada más lo hará. Y al tocarlo,
Algo dentro de mí se quebró. Pero no fue la fe. Fue el muro que la vergüenza había construido durante 12 años. Sentí la sangre detenerse. No lo vi. No me miró. Pero supe. En el centro de mi cuerpo. En lo profundo de mi pecho. Algo había cambiado. Y entonces. Él se detuvo. Se giró. Buscó. Preguntó. ¿Quién me ha tocado? Todos lo tocaban. Pero él notó el mío. No fue un empujón. No fue accidente. Fue urgencia. Fe con forma de piel. Esperanza con forma de dedo. ¿Quién me ha tocado? Preguntó. Y mi mundo se congeló. No quería hablar. No quería romper el anonimato que me había mantenido viva. Pero algo en su voz, en su pausa, en su forma de preguntar, no con rabia, sino con ternura, me obligó a decir, fui yo. Me arrodillé, no por culpa, sino porque mi cuerpo temblaba, como si acabara de ser llamado por su verdadero nombre. Fui yo. He sangrado por años. He vivido escondida. He sido señalada. He sido olvidada. Pero hoy, solo quería tocarte. Y él no retrocedió. No se limpió la túnica. No me miró con asco. No preguntó ¿cómo te atreves? Me miró. Y en sus ojos no había juicio. Había reconocimiento. Había presencia. Había dignidad de vuelta. Él me miró. Y por un segundo, no había nadie más. Ni los discípulos. Ni la multitud. Ni los años perdidos. Solo su mirada. Y mi cuerpo. Temblando de alivio. Hija. Dijo. Hija. No impura. No enferma. No peligrosa. No vergonzosa. Hija. Tu fe te ha salvado. Vete en paz. Queda sana de tu aflicción. Y con esas palabras, no solo sanó mi cuerpo, sanó mi historia. Me devolvió el lugar. Me devolvió la piel. Me devolvió la posibilidad de caminar por el mundo, sin esconder la entrepierna, sin bajar la cabeza, sin temer manchar nada. Yo no solo dejé de sangrar, dejé de esconderme. Y entendí que la fe no siempre grita, no siempre levanta manos al cielo, no siempre necesita milagros públicos. A veces la fe es un dedo tembloroso que roza el borde de un manto, con todo el miedo del mundo, pero con un gramo de esperanza. Y ese gramo fue suficiente para mover al cielo, y para que Dios dijera, te veo, te creo, te limpio, no por la sangre que perdiste, sino por el valor con que viniste a buscarme. La madre de los gritos, me llamaron endemoniada, pero él oyó oración en mi rugido. Grité, no una vez, ni dos. Grité como quien sangra desde el alma, como quien ha perdido todo, salvo una hija, y la está perdiendo también. Me dijeron, cállate. Molestas. No es para ti. No eres de los nuestros. Vuelve a tu tierra. Tu fe no es fe, es desesperación. Pero yo no vine con teología. Vine con entrañas. Vine con mi cuerpo abierto por el dolor. Y mi boca rota por el amor. A mi hija la llamaron endemoniada. Y a mí, endemoniada por gritar su nombre. Por no rendirme. Por no quedarme al margen. Como esperan que lo haga una mujer extranjera, que ya debería saber su lugar. Ten piedad de mí, Señor, Hijo de David. Grité, pero no por teología, por madre, por instinto, por esa voz que no viene de la garganta, sino del vientre. Y al principio, él no dijo nada, él no respondió. Y eso dolió más que un no, más que las piedras, más que los rostros que evitaban mi mirada. Como si mis gritos fueran contagiosos. Los discípulos se molestaron. Despídela. Hace mucho ruido. Nos incomoda. Molesta. Es extranjera. No merece audiencia. Pero yo no vine para complacer oídos. Vine para liberar a mi hija. Y si para eso tenía que gritar, como perra herida,
Lo haría. Porque no hay nada más santo que una madre desesperada. Él habló. Finalmente. No está bien tomar el pan de los hijos y echárselo a los perrillos. Y sentí el golpe. Lo sentí directo. Al vientre. A la dignidad. A la parte de mí que aún creía merecer. Pero no me fui. No lloré. No retrocedí. Sí, señor. Le respondí. Pero hasta los perros comen de las migajas que caen de la mesa de sus amos. Y en ese momento, el rugido se convirtió en oración. No porque dejé de gritar, sino porque él decidió escucharlo como lo que realmente era. Un acto de fe brutal, crudo, profundo, que no cabía en sinagogas, pero sí en el corazón de Dios. Él me miró, ya no como extranjera, ya no como molestia, ya no como madre desesperada. Me miró como si, en mi grito, hubiera reconocido algo que muchos nunca muestran. Una fe que no se viste de palabras, sino de entrañas abiertas. Oh mujer, grande es tu fe. Dijo. No lo dijo susurrando. No lo dijo avergonzado. Lo dijo en voz alta. Frente a los que me querían callada. Frente a los que querían negarme incluso las migajas. Y esas palabras me devolvieron la hija. Pero más que eso, me devolvieron el nombre. Ya no era la endemoniada, ni la escandalosa, ni la extranjera, ni la madre sin tempel. Era la mujer de fe. No porque supiera orar, sino porque me negué a dejar de pedir. Cuando mi amor se volvía rugido. Porque mi alma no necesitaba un milagro bonito. Necesitaba un Dios que oyera. Cuando grito. Volví a casa. Sin corona. Sin título. Sin ser discípula. Sin que nadie me dijera gracias por tu fe. Pero mi hija estaba bien. Durmiendo. Tranquila. Libre. Por primera vez, libre. Y eso bastó. No necesité más. No pedí más. Porque su descanso era mi recompensa. Su respiro era mi paz. Y su sonrisa era mi aleluya. No fundé iglesias. No escribí cartas. No subí montañas. Pero levanté la voz. Y eso, en boca de una mujer que el mundo quería muda. Fue un milagro mayor que cualquier curación. Hoy me recuerdan como la gritona, como la extranjera, como la desesperada. Pero él me llamó mujer. Él me llamó grande. Él me escuchó. Así que si alguna vez te dicen que gritas demasiado, que incomodas, que ruegas sin estilo, que pareces loca, que no es el lugar. Asterisco asterisco no te calles. Porque hay oraciones que solo nacen cuando el alma ya no puede más. Y ruge asterisco asterisco. La viuda sin nombre, di todo lo que tenía, y nadie lo notó, excepto él. No llevaba velo nuevo, ni perfume, ni monedas brillantes. No llevaba nada que hiciera ruido al caer en el cofre. Nada que llamara la atención de los ojos acostumbrados a pesar el valor por el sonido del oro. Era viuda, pobre, invisible. Pasaba entre los hombres, como sombra, como costumbre, como si mi presencia no sumara ni restara nada. Pero ese día, sentí algo en el pecho, una urgencia, una voz suave que decía, dalo. Todo. Tenía 2 moneditas. No valían casi nada, pero eran todo lo que tenía. Para hoy, para mañana, para sobrevivir. Y aún así, la solté. 1, 2, sin mirar a nadie, sin esperar que alguien me viera, porque no lo hacía por los hombres. Lo hacía por fe, por entrega, por amor. Y cuando cayeron, no sonaron, no tintinearon como las otras, pero en el silencio, él lo oyó. Nadie me aplaudió, nadie se volvió, nadie dijo que generosa. Nadie me dio un lugar en la mesa. Yo solo me alejé, con el mismo vestido gastado, con los mismos zapatos torcidos, con el corazón más vacío, y más lleno que nunca, porque di todo, no lo que me sobraba, lo que me sostenía, y justo cuando creía
que mi gesto se perdería como polvo en el templo. Él habló. En verdad os digo. Dijo. Que esta viuda pobre ha echado más que todos. No dijo mi nombre. Porque no lo sabían. Porque nadie lo preguntó. Porque a veces, el anonimato es el disfraz perfecto de lo eterno. Pero él me vio. Él oyó el silencio de mis monedas. Él sintió el temblor de mis manos. Él supo que di sin promesa de devolución, que amé sin contrato, que entregué sin testigos. Asterisco asterisco y eso, para él, fue más que oro asterisco asterisco. No tenía herencia, ni familia importante, ni voz en la plaza. Solo tenía esas 2 monedas. Y la solté como quien suelta el último hilo, que la conecta con el miedo, con la lógica, con el y si mañana. Porque cuando das lo último, no solo das lo que tienes, das lo que eres. Él no vino a abrazarme. No me dio un milagro inmediato. No me llenó el bolsillo de vuelta. Solo dijo esas palabras. Frente a todos. No con voz dramática. No para demostrar algo. Las dijo con esa calma que tienen los que conocen el valor real de lo invisible. Ella dio más. Y con eso me bastó. Porque ya no necesitaba ser contada. Entre los ricos. Solo quería ser contada. Entre los que aman sin cálculo. Y supe que en ese momento, aunque nadie lo notara, yo había tocado el corazón de Dios. No regresé a casa con manos llenas. Ni con bendiciones que brillan. Ni con promesas de abundancia. Regresé igual. Pero distinta. Vacía. Pero plena. Sola. Pero sostenida. Sin un centavo. Pero con la certeza de haber sido mirada por Dios. No llevé pan a la mesa esa noche. Pero llevé paz. Y eso, para una mujer que lo ha perdido todo, es un banquete. Nunca supe si mis monedas fueron usadas. Si alguien las notó. Si llegaron a algún rincón del templo. Pero no me importaba. Porque lo importante no fue lo que cayó al cofre. Fue lo que se levantó dentro de mí. Una fe silenciosa, indestructible, invisible y eterna. Y si hoy me buscas, no me encontrarás en placas de mármol, no en vitrales, no en libros firmados. Me encontrarás en cada mujer que da en secreto, que ama sin ser vista, que ofrenda aunque le cueste todo. Y aún así, sonríe. La samaritana, no fui al pozo por agua, fui por mí. Era mediodía. El momento exacto en que nadie va al pozo. El sol cae vertical. Como la vergüenza que me pesaba sobre los hombros. Iba sola. Como siempre. No por gusto. Sino porque ya nadie quería compartir camino conmigo. 5 hombres habían pasado por mi cama. Y el sexto. Ni siquiera se atrevía a darme su apellido. Todos decían que yo era el problema. Demasiado usada. Demasiado libre. Demasiado rota. Pero ese día, no fui al pozo por agua. Asterisco asterisco fui por mí. Fui a ver si aún quedaba algo en mí, que valiera la pena salvar. Asterisco asterisco. Y ahí estaba él. Judío. Hombre. Desconocido. Pero no tenía ojos de juicio. Solo una pregunta. ¿Me das de beber? Y por primera vez, alguien me pedía algo. Sin querer quitarme el cuerpo. No quiso tocarme. Quiso hablarme. Y eso me desarmó más que cualquier mano. Él me pidió agua. Y yo respondí con una defensa. Tú eres judío. Y yo soy samaritana. ¿Cómo me hablas? No estaba preguntando. Estaba protegiéndome. Porque cuando ya nadie te trata como persona, una aprende a hablar como muro. Pero él no golpeó ese muro. No lo esquivó. Lo atravesó. Con calma. Con palabras que no buscaban corregirme, sino encontrarme. Si conocieras el don de Dios. Me dijo. ¿Y quién es el que te pide agua? Tú le pedirías a él. Y él te daría agua viva. Agua viva. No entendí. Pero algo en mi pecho tembló. No era sed de garganta. Era esa sed que nace cuando ya no sabes quién eres. Cuando te han llamado tantas cosas, que se te olvida tu nombre. Dame de esa agua. Le pedí.
No por curiosidad, por hambre de alma. Y entonces, me habló de mí. No con juicio, no con ironía, con verdad, con una dulzura que dolía, porque venía desde adentro. Has tenido 5 maridos. Dijo. Y el que ahora tienes, no es tu esposo. No lo dije, pero por dentro, grité. Alguien por fin me ve, sin apartarse. No me pidió que me arrepintiera, no me exigió cambiar, no me mandó a purificarme, solo me habló, me escuchó, me reconoció. Y entonces, yo pregunté lo que nunca había osado preguntar. Sé que vendrá el Mesías, el llamado Cristo. Cuando Él venga, nos lo explicará todo. Era mi forma de decir, ¿eres tú? Sin atreverme del todo, sin esperanza, pero con esa chispa tonta, que se enciende cuando alguien te habla, como si no fueras basura. Y Él respondió, yo soy, el que habla contigo. Silencio. No del mundo, de adentro, como si algo dentro de mí, algo que llevaba años escondido, despertara. No fui al pozo por agua, pero encontré la única agua que podía tocar mi sed más honda. Me había dicho toda la verdad, no solo la mía, la suya. Él se reveló a mí, antes que a muchos sabios. A mí, la mujer del mediodía, la rechazada, la pecadora pública, la sedienta silenciosa. Y en ese momento supe, ***, Dios no le teme a las mujeres heridas. Las busca, las escucha. Y a veces, les confía los secretos del cielo ***. Dejé el cántaro. Sí, ese que venía a llenar. Ese que me había acompañado por años. Como excusa, como rutina, como pretexto para no desaparecer del todo. Lo dejé allí, junto al pozo, junto a Él, porque entendí que ya no necesitaba más agua. Yo ya estaba llena, llena de voz, de nombre, de certeza, de un encuentro que partió mi historia en 2. Corrí al pueblo que me había esquivado por años, a las bocas que me llamaron sucia, a los ojos que se bajaban cuando yo pasaba, y grité, venid a ver a un hombre, que me ha dicho todo lo que he hecho. ¿No será este el Cristo? No lo dije como teóloga, ni como santa, ni como discípula oficial. Lo dije como mujer que, por primera vez, había sido vista con amor, y no con juicio. Y lo creyeron, porque mi voz ya no llevaba vergüenza. Llevaba agua viva. No fui la elegida por mi pureza. Fui la elegida por mi sed. Y eso fue el milagro. Así que si alguna vez vas al pozo, creyendo que solo buscas agua, no te sorprendas si encuentras a alguien, ***, que te está esperando desde siempre, solo para devolverte a ti misma, ***. La samaritana, no fui al pozo por agua, fui por mí. Era mediodía, el momento exacto en que nadie va al pozo. El sol cae vertical, como la vergüenza que me pesaba sobre los hombros. Iba sola, como siempre, no por gusto, sino porque ya nadie quería compartir camino conmigo. 5 hombres habían pasado por mi cama. Y el 6º, ni siquiera se atrevía a darme su apellido. Todos decían que yo era el problema. Demasiado usada, demasiado libre, demasiado rota. Pero ese día, no fui al pozo por agua. ***, fui por mí. Fui a ver si aún quedaba algo en mí, que valiera la pena salvar. ***. Y ahí estaba él. Judío. Hombre. Desconocido. Pero no tenía ojos de juicio. Solo una pregunta. ¿Me das de beber? Y por primera vez, alguien me pedía algo, sin querer quitarme el cuerpo. No quiso tocarme. Quiso hablarme. Y eso me desarmó más que cualquier mano. Él me pidió agua. Y yo respondí con una defensa. Tú eres judío. Y yo soy samaritana. ¿Cómo me hablas? No estaba preguntando. Estaba protegiéndome. Porque cuando ya nadie te trata como persona, una aprende a hablar como muro. Pero él no golpeó ese muro. No lo esquivó. Lo atravesó. Con calma.
con palabras que no buscaban corregirme, sino encontrarme. Si conocieras el don de Dios. Me dijo, ¿y quién es el que te pide agua? Tú le pedirías a él, y él te daría agua viva. Agua viva. No entendí, pero algo en mi pecho tembló. No era sed de garganta. Era esa sed que nace cuando ya no sabes quién eres. Cuando te han llamado tantas cosas, que se te olvida tu nombre. Dame de esa agua. Le pedí. No por curiosidad, por hambre de alma. Y entonces, me habló de mí. No con juicio, no con ironía, con verdad, con una dulzura que dolía. Porque venía desde adentro. Has tenido 5 maridos. Dijo. Y el que ahora tienes, no es tu esposo. No lo dije, pero por dentro, grité. Alguien por fin me ve, sin apartarse. No me pidió que me arrepintiera. No me exigió cambiar. No me mandó a purificarme. Solo me habló. Me escuchó. Me reconoció. Y entonces, yo pregunté lo que nunca había osado preguntar. Sé que vendrá el Mesías, el llamado Cristo. Cuando Él venga, nos lo explicará todo. Era mi forma de decir, ¿eres tú? Sin atreverme del todo. Sin esperanza. Pero con esa chispa tonta, que se enciende cuando alguien te habla. Como si no fueras basura. Y él respondió, yo soy el que habla contigo. Silencio. No del mundo. De adentro. Como si algo dentro de mí, algo que llevaba años escondido, despertara. No fui al pozo por agua, pero encontré la única agua que podía tocar mi sed más honda. Me había dicho toda la verdad. No solo la mía, la suya. Él se reveló a mí, antes que a muchos sabios. A mí, la mujer del mediodía, la rechazada, la pecadora pública, la sedienta silenciosa. Y en ese momento supe, asterisco, Dios no le teme a las mujeres heridas. Las busca, las escucha, y a veces, les confía los secretos del cielo, asterisco. Dejé el cántaro. Sí, ese que venía a llenar. Ese que me había acompañado por años. Como excusa, como rutina, como pretexto para no desaparecer del todo. Lo dejé allí, junto al pozo, junto a él, porque entendí que ya no necesitaba más agua. Yo ya estaba llena de voz, de nombre, de certeza, de un encuentro que partió mi historia en 2. Corrí al pueblo que me había esquivado por años, a las bocas que me llamaron sucia, a los ojos que se bajaban cuando yo pasaba, y grité, venid a ver a un hombre, que me ha dicho todo lo que he hecho. ¿No será este el Cristo? No lo dije como teóloga, ni como santa, ni como discípula oficial. Lo dije como mujer que, por primera vez, había sido vista con amor, y no con juicio. Y lo creyeron, porque mi voz ya no llevaba vergüenza. Llevaba agua viva. No fui la elegida por mi pureza. Fui la elegida por mi sed. Y eso fue el milagro. Así que si alguna vez vas al pozo, creyendo que solo buscas agua, no te sorprendas si encuentras a alguien, asterisco, que te está esperando desde siempre, solo para devolverte a ti misma, asterisco. La mujer sin tumba, no me dejaron un cuerpo, pero me dejaron esperanza. Corrí al amanecer, antes que el sol subiera, antes que los soldados despertaran, antes que el mundo recordara que él estaba muerto. Corrí con el corazón aún roto, pero con las manos llenas de perfume, no para celebrar, sino para cuidar el cuerpo que el mundo despreció. No esperaba milagros, ni promesas cumplidas. Solo quería llorar, sin que nadie me dijera que exagero. Solo quería tocarlo por última vez, hablarle con mis dedos, decirle adiós, como no me dejaron. Pero cuando llegué, no quedaba tumba. La piedra, movida. El cuerpo, ausente. La esperanza, confundida. Y entonces, lloré. No de fe, ni de revelación. Lloré como mujer que ha perdido al único, que la miró con ternura. ¿Dónde lo han puesto?
Pregunté. A nadie. Al aire. A los ecos de la muerte. Pensé que era el jardinero. Un extraño. Un hombre más. Alguien que quizás sabía dónde habían dejado el cuerpo. Señor, si tú lo has llevado, dime dónde lo has puesto, y yo iré por él. Todavía hablaba de muerte. Todavía hablaba como quien busca un cadáver. Todavía no entendía que había llegado el fin del duelo y el comienzo del mundo nuevo. Entonces lo escuché. María. Solo eso. No un sermón. No una enseñanza. No una prueba. Solo mi nombre. Dicho con la voz que había sanado mis demonios. Mucho antes de que sanara mi historia. Y en ese instante, asterisco asterisco, el mundo se enderezó. Las lágrimas cambiaron de sabor. La piel reconoció que estaba viva asterisco asterisco. Rabboni. Susurré. No como título, sino como refugio. Como quien ha vuelto al hogar. Sin moverse un centímetro. Yo, la mujer de la historia rota, fui la primera en verlo resucitado. No Pedro. No Juan. No los que tenían llaves o espadas. Yo, la que no se fue. Aunque todo parecía perdido. Porque a veces, solo se queda quien ama. Más allá de la lógica. Y a esa persona, es a quien Dios le muestra primero que la muerte ya no manda. Quise abrazarlo, sujetar sus pies, retenerlo, quedarme allí, en ese instante imposible, en esa mañana donde el dolor cedió sin aviso. Pero él dijo, no me retengas. Y su voz no dolía. No era rechazo. No era distancia. Era envío. Yo quería conservarlo. Él quería multiplicarse. Quería que lo dijera. Que fuera. Que hablara. Que corriera. Que rompiera el silencio. Como se rompió la piedra del sepulcro. Ve y di a mis hermanos. ¿Yo? ¿Una mujer? ¿Una ex endemoniada? ¿Una que no tiene voz en el templo? ¿Una que no puede testificar legalmente? Sí, yo. Porque cuando Dios resucita, también resucita. La voz que el mundo calló. Y corrí. Esta vez, no con perfume, ni con duelo, ni con vendas. Corrí con una noticia, que no cabía en mi cuerpo. Corrí con el corazón encendido, como si el sol hubiera entrado dentro de mí. Y dije lo que nadie creía posible. Lo he visto. Está vivo. Y me llamó por mi nombre. No volví la misma. Tampoco volví santa. Ni perfecta. Ni segura. Pero volví viva. Más viva que nunca. Con polvo en los pies. Lágrimas en la ropa. Y fuego en la voz. Porque asterisco asterisco quien ha sido llamada por su nombre. Después de la muerte, ya no le teme a la vida asterisco asterisco. No me dieron púlpito. No me llamaron apóstol. No me invitaron a escribir evangelios. Pero eso no importó. Porque yo llevé dentro el evangelio más íntimo. Fui buscada. Fui vista. Fui amada. Y fui enviada. Y si alguna vez preguntas, ¿qué quedó después del madero? La tumba. El silencio. Yo te diré. No me dejaron un cuerpo. Pero me dejaron esperanza. Me quitaron un maestro. Y recibí un amigo. Me robaron un profeta. Y volví con un salvador. Y desde entonces, cada vez que una mujer cree que no tiene lugar, que no tiene voz, que no tiene derecho a estar cerca del santo, yo me acerco, le toco el brazo, y le susurro. Asterisco asterisco, él dice tu nombre. Y te manda. Porque tú también eres parte de la historia. Asterisco asterisco.